Si un árbol cae en mitad del bosque y no hay nadie para oírlo, ¿hace ruido? Esta pregunta, que está relacionada más con la filosofía que la física, también se puede relacionar con un punto clave de la física cuántica, y es el papel que juega el observador. Todo empieza con el nacimiento de la física cuántica, en concreto con el principio de incertidumbre de Heisenberg. Este principio viene a decirnos que no podemos conocer con precisión dos magnitudes físicas de una partícula, como la posición o la velocidad. Con esto nace la función de onda, que nos ayuda a describir el estado cuántico en el que se encuentra la partícula. Si le hacemos el cuadrado a esa función de onda, nos indica la probabilidad de encontrar a esa partícula en ese estado en particular. Y esto nos lleva a lo siguiente, y es que una partícula puede estar en dos lugares distintos al mismo tiempo. Ahora, si echamos en este caso la función de onda de la partícula, describe dos estados distintos en un mismo instante de tiempo para la misma partícula. A esto se le llama superposición cuántica. Físicos como Einstein y Rödinger estaban intentando siempre desacreditar todo esto nuevo que surgía. Y para intentar derrumbar todo esto, Rödinger planteó el siguiente problema. Imagina que metemos un gato en una caja hermética y ponemos un trozo de uranio dentro. Cuando este deja escapar una partícula subatómica, un contador Geiger la detecta y activa un mecanismo que dispara una bala al gato. La pregunta ahora es: ¿el gato está vivo o muerto? Como el hecho de que el uranio deje escapar una partícula es un acontecimiento puramente cuántico, al gato debemos describirlo mediante la cuántica, es decir, mediante una función de onda. Y en este caso sería una superposición de dos estados, el gato esté vivo y muerto. Para determinarlo simplemente debemos de abrir la caja. Una vez que abramos la caja, la función de onda que describe al gato se decantará por uno de los dos estados. Todo esto nos lleva a pensar que la observación determina la existencia. Claro, esto nos lleva a la pregunta del principio: ¿el árbol hace ruido o no? Bien, si describimos el árbol mediante la cuántica, el árbol existe en muchos estados distintos. Solo mirando al árbol sabríamos en qué estado se encuentra. Es decir, que si no hay nadie para escuchar ese ruido, el árbol no haría ruido. Sin embargo, esto no funciona así, porque no podemos describir un proceso clásico como es la caída de un árbol mediante leyes cuánticas. Habiendo visto la importancia del observador en la cuántica y habiendo respondido a la pregunta del árbol, solo me queda decirte que